Awe nos ta na 5 aña despues y nos ta mira e desaster cu si bo wak mi tras, comunidad di Aruba, Ser'i Teishi, cu supposito un solucion di rapport cu pa 2 aña, maximo 3 aña. Paso estudionan a wordo haci, cu buraco cu ta tin den Ser'i Teishi, cobamento cu ta tuma lugar, bo por yega te na tanto ton di sushi cu por hinca. Nos ta 3 aña den overtime, wak e resultado awe. Ser'i Teishi ta mas halto cu tabata antes, Ser'i Teishi ta yegando na mesun nivel cu dump patras aya, na un nivel di 22 meter, riba e nivel di awa, y si bo un tiki mas pa bou, bo ta mira e desaster di dump cu tambe ta wordo crea na e momentonan aki, caminda cu sushi ta wordo poni riba un cero, cu tur consecuencianan pa loke ta trata salud di hende, pa tur consecuencia pa holo, pa tur bario aki, y e desaster cu ta wordo crea aki na Aruba, simpel y llanamente, paso no tin cohon ni curashi den e gobierno sinta pa minister encarga pa tuma un decision. Tin un rapport cu awor traha. Tin un rapport cu awor traha di Grant Thornton, cu ta confirma cu gobiernonan di 5 aña, AVP, di MEP, di tur cu ta sinta. Nan ta yena hende di Serlimar. Nan ta aumenta gasto. Nos ta cu cierto momento tur 80 ploeg di DOW awor manda pa Serlimar. Nunca a duna placa na Serlimar, a priminti Serlimar tur aña pa duna un landsbijdrage, prome caminda cu nan ta corta ta foi Serlimar y e rapport di Grant Thornton aki cu a wordo entrega. Imagina bo, for di januari 2020 caba, ta mustra cu Serlimar a keda sin haya 70 miyon florin di diferente gobiernonan y door di esey ta den situacion cu ta.